Shalom bakunzi ba SSH Burundi, turabaramukije mu izina rya Kristo Yesu. Turabakaze kandi kw'imboneshakure SSH Burundi TV. Ni imboneshakure y'ishirahamwe SSH Burundi rikorera mu Kinindo mu gisagara ca Bujumbura kujya Rumonge hafi yahoze kioske Sangwe. Dukora mu nkingi zine arizo twita centre therapeutique, centre médiatique, centre de conférence, centre missionaire. Aho hose ni mu bikorwa byo kubaka umuryango inezerewe kandi ifise ubushobozi. Tubaha kaze mu izina rya Kristo Yesu. Uyu munsi turamutse twakira abashitsi badasanzwe mubona kuri kamera. Twagiye turamutse mu izina rya Kristo Yesu muraho. Twagiye dusabe babidondore. Murakoze. Amazina nitwa Irakoze Christian, ndumuganga, nivyo nsanzwe nkora, nivyo nsanzwe naranize. Murakoze. Jewe ni Irankunda Gervais, ndi psychologue clinicien. Jewe ni Jeannette Kamikazi, nkaba ndi umwe mu mugwi muri SSH ukora ivyo kumviriza abantu. Turabaye kaze kandi mu izina rya Kristo Yesu. Murakoze. Mbere yuko dutangura twagiye kaze Jeannette adushe mu biganza vy'Imana. Kaze. Data mu izina rya Yesu turagushimiye kugira neza kwawe, turagushimiye umunsi mwiza waduhaye. Tukweretse iganiro tugiye gukora Mana, reka umwe wese Mana turongore. Turasengeye abazokumva kino kiganiro kizobagirira akamaro. Ni mu izina rya Yesu Kristo dusenze. Amen. Amen, amen, amen. Jeannette, Gervais, Christian, mwese twaraduganye mu bikorwa byo kuvura byabereye mu Gahombo. Mbanje kubashimira cyane, ndabaha ikaze cyane babashitsi baje muri cyane kugira bafashe abene gihugu cyane bafise ingwara zitandukanye kandi ku buntu. Ngo kuko ni waturisha kanwa yuko Yesu ari umwami, ukizera mu mutima yuko Imana yamuzuye imukuye mu bapfuye, uzokizwa. Biya bikorwa mwabibonye gute? Igikorwa twagiye gukora muri Gahombo, commune Gahombo, cabaye igikorwa ciza cane kuri jewe nk'umuganga kuko abantu baravuwe kandi barashima, twarabakoreye twarashoboye kubafasha mu buryo bujanye n'ingwara kandi twavuye abantu batari bake kandi turabishimira Imana. Kiriya gikorwa cari gikorwa gikomeye, novuga yuko cari gikorwa kigizwe n'ibindi bikorwa bito bito. Novuga cari kigizwe no kuvura abantu, cari kigizwe no gufasha abagize ibibazo bijanye n'umushaha. Cari gikorwa gifise uburemerezi bwinshi, gisaba gukorana kw'abantu benshi, imigwi itandukanye kandi bafise ubumenyi butandukanye, niko nakibonye.
Igikorwa cyo mu gahombo cari igikorwa kidasanzwe nk'uko abandi bakivuze, aho twabonye abantu bafashwa, abantu benshi, abantu isinzi. Ico gikorwa cari ciharije nuko abantu bafashijwe mu mice yose, haba mu mubiri, mu mushaha, no mu mpwemu. Nka jewe nk'uko nari mu mugwi wari ujejwe vy'amasengesho, twabonye abantu baza bagwaye ariko ugasanga vy'ukuri si ingwara, ugasanga asengewe arabohotse, ya ngwara akayikira. Twarakora, umuganga yarakora aho ageza, hanyuma kuwabonye yuko afise akeneye ubundi bufasha agacamuha izo ekipe zindi zikabandanyirizaho. Mu bantu twashoboye kubona kwakira, abenshi baragaragaza ibimenyetso byo guhungabana muri bo, bikaboneka ko bari bakeneye hirya y'ibinini, hirya y'urushinge, bamwe bari bakeneye gufashwa mu bijyanye reka mvuge n'itizi isanamitima, bari bakwiye kuremeshwa, bari bakwiye guterwa ivyizigiro, bari bakeneye ubundi butabazi hejuru y'ibinini baronse, hejuru y'urushinge baronse, hejuru y'imiti babavuje mu bikomere vyabo vy'umubiri, ibikomere vyabo vy'umushaha na vyone byari bikeneye kuvugwa. Yego. Iyo tumwakiriye uwo muntu ntitwashoka duca tumusengera, kubera muri SSH nishirahamwe rukristo twizera ijambo ry'Imana, kandi turazi yuko ijambo ry'Imana rivuga ko agakiza atawundi kabonerwamo atari muri Kristo Yesu, kandi ako gakiza ni mu bice bitatu, ni mu mpwemu, ni mu bugingo, ni no mu mubiri. Nico gituma rero uwo muntu twabanza kumuganiriza, tukumva tukamubaza mbega yoba yarakijijwe, kubera twavuga tuti nta kamaro ko gushika dusengera umuntu atarakizwa, kubera naho twomusengera ego ayo madami imoni yogenda, mugabo atarakira ubwo buzima muri we vyoba ari ubusa. Rero uwo muntu bamuturungikiye, twaraganira nawe, hariho abo twasanga vy'ukuri barakijijwe, cyangwa ugasanga abandi barakijijwe hama bagasubira inyuma. Rero icambere twakora kwari ukubanza yuko yemera akakira uwo mwami Yesu agakizwa, hama niho twaca dutangukira ico kindi kintu co kumusengera. Hariho benshi twasengeye bakabohoka, inyuma yo kubohoka ya ngwara bakavuga ati hahandi nari numva mbabara sinkibabara. Isuko kwari kwabaye paralize iminsi 3, kwabaye paralize higejo mu ijoro, fisi iminsi 3 guhinda umushitsi. Hanyuma rero aba bantu barabanza baranyitegereza ukuntu meze, baranjana kwa dogiteri, tuja mu cumba n'umwe wo muri bo turasenga, none kuboko kwakize Yesu nahabwa icubahiro cyane. Murakoze cyane, mu by'ukuri cyari igikorwa kidasanzwe, kuko nk'uko mumaze kwivuga byakozwe mu buryo butatu. Umuntu akavugwa mu buryo bw'umubiri, agafashwa mu buryo bw'umushaha, akongera agafashwa no mu buryo bw'impwemu. Gerve, wo tubarira ni ryari bishika umuntu iyo yahungabanye mu buryo bw'umushaha bishobora kugira ingaruka ku mu buryo bw'umubiri? Abantu benshi ntibabizi, ariko no gutahura ko umuntu atari uyu mubiri w'inyuma gusa. Iyo bavuze ngo nakayitavye Imana, ikiziga ciwe kiri mu buruhukiro, biba byumvikana ko hariho uwundi muntu yitavye Imana ariko umubiri wasigaye ngaho. Birumvikana rero ko umuntu atari umubiri gusa. Namba atari umubiri gusa, birumvikana ko hatagwara umubiri gusa. Hari ico twita psychosomatisation, ni gihe ihungabana umuntu agize canke ibikomere vya kahise vyihindukijemwo ingwara yo ku mubiri. Bigenda gute? Biroroshe. Igihe ibintu bitubako tukavyigumizamwo, ubwonko nabwo buragera igihe buvuga ati jewe sishobora kubigumya, sishobora kubibika, reka nereka ngerageze ndabisohore. Rero ubwonko buca bugerageza kubisohorera ku mubiri. Nk'ubu ukaca usanga umuntu rero atanguye kubura itiro, atanguye kubura akayabagu, umuntu ugasanga atanguye kwama ibiherehere, umuntu ugasanga atanguye kugira ibindi bibazo vyigaragariza ku mubiri. Muri ico gihe
birafebrisa systeme immunitaire yiwe canke ubushobozi bwiwe bwo kurwanya ingwara. Aho rero umuntu ashobora kugwariramwo malaria, ashobora kugwariramwo diabete, ashobora kugwariramwo izindi ngwara nyinshi. Muri ico gihe aca yitura abaganga. Ni nkuko bishobora kutagenda uko, ahubwo umuntu akagwara ingwara igihe kirekire, agwaye kanseri igihe kirekire, agwaye igikomere igihe kirekire, agwaye amenyo igihe kirekire, yabuze ubumuvuza. Ubwo bubabare bugatinda bukaca buza mu mushaha. Hamwe usanga rero umuntu yaciye atangura kwiyumvira ko atabamukunda, agatangura kwiyumvira ko isi yose ari mbi, agatangura kwiyumvira ko yokwiyahura. Muri ico gihe bashobora kumuvura, mugabo ivyo byo kwiyahura navyo ntibafise urushinge batera ivyiyumviro byo kwiyahura, niho baca bamuturungikira. Natwe igihe twabonye ati uyu muntu yagize iki gikomere, ariko hari vyabanje, reka tweko duhejeje ivyacu tumurungikire abaganga. Gukorana rero mu bisanzwe umuntu ntashobora kwibaza ngo jewe no ndafise ubutabazi bwose bwuzuye ku muntu. Umwe aba afise ikintu ashobora gufasha umuntu, n'uwundi akaba afise ikindi, n'uwundi akaba afise ikindi. Ego. Mu bantu mwakiriye byo byarashitse aho mwabonye umuntu mukabona ko ikibazo ari guhura naco atari cy'umushaha, ahubwo ari ikibazo c'Impwemu akeneye gusengerwa, byagenze gute? Byarabaye cyane. Hari abo twaronka turungikiwe n'abaganga tukamufasha, uri kuramufasha ukazubona atanguye kuvuza induru yikumbagaza, tukabona tuti ibi bintu si umushaha gusa urwaye, ahubwo aragwaye no mu kindi gice citwa Impwemu, esprit. Niho rero twaca dufata gahunda yo kumurungikira ariko barasenga. Ubwo bufatanye rero twarabona yuko bushobora gufasha wa muntu yaje atwitura. Ego. Dr. tuganiriza tubwire nizihe ntambamye mwahuye nazo? Hari ahantu kure, ego twakoreye ku ivuriro n'ivyo, mugabo ni ivuriro ubundi ridasanzwe, ari rinini, ni ivuriro rito amwe twita ama centre de santé. No kuvuga ngo ivyo bakorera abagwayi biba ari bike. Ikindi naco nahantu hasanzwe haba abantu bafise amikoro make, ivyo rero byatuma abantu baza ari benshi, kubera wasanga hariho abantu bataronse ubwo buryo bwo gushobora kuja ku ivuriro rikuru, batashoboye no kuronka uburyo bwo gushobora kuriha ubwo bufasha bakeneye. Ariko byatumye rero hacaza abantu benshi cyane, bararengera nabo twari twiteze. Ntitwashoboye kubamara, ariko twarashoboye gukora abatari bake cyane. Ego. Ni igikorwa cakozwe cyo kuvura abantu kandi ku buntu. Uriya mutima wabateye kumbure kumba mushobora guserva cyangwa mukitanga mugafasha mu iki gikorwa, byabajemo gute? Ngo tuganiriza byagenze gute, mwabitanguye gute? Murakoze. Biroroshe kubera ko burya bavuga yuko wambaye ikirezi atamenya ko cera. Kugira ngo naje ntangure gukora ibikorwa nk'ivyo, no kubera yuko naronse akaryo ko nkiriko ndimenyereza nk'umuganga, naronse akaryo ko gushobora gukorera ahantu hari hameze nk'igahombo, uvuga ahantu hatari amavuriro menshi kandi hatari hasanzwe hari abantu bari basanzwe bafise amikoro make. Ndabona ukuntu ico kintu jewe nicaranye, ubwo bumenyi fata ko ari bisanzwe, ukuntu umuntu bimugirira akamaro. Ubonye umuntu aza akakwitura akakubwira yuko umuntu w'umutama akabwira yuko ataye bwigere ashobora kubonana n'umuganga mukuru, ego uwo bita umumedecin, kandi ukabona n'umuntu ashaje, ukabona yuko ico kintu conyene yuko muhuye umenga arakize, agize icizere yuko aza gukira. Kandi ico kintu si gitoya ku muganga iyo uri kuravura, kuko ingene umuntu yiyumva
ubwo bufasha canke yakira ubwo bufasha umuhaye birafise ikintu kinini biterera mu gukira kwiwe. Arico gituma urumva mvuga nti ubishoboye yokora iyo experience akayigira akaja aho hantu abantu badafise amikoro menshi nk'aho hantu hatagwiriye abaganga, agatanga uwo mwanya uko Imana imushoboje, vyogira ikimazi kinini cyane kuri abo bantu. Ego kuvura abantu mu mico itatu ni kimwe mu bintu bituma abantu bashobora kuba bagira ubuzima butondetse kandi bimeze neza ata kibazo, kandi kuba bikoreka mu mwanya umwe ni ikintu catumye hakoreka, ngira ngo novuga hatabagwa abantu batari bake. Mubiravye ntimubona ko kumbure iki kibazo ndagitumbeza kuri Gervais, ntimubona ko kumbure kino kintu cyo gushobora gufasha abantu mu mice yose atari kubavura mu buryo bw'umubiri gusa gishobora kuba novuga gikenewe cyane? Muvyibaza kwiki? Nibaza yuko ivyo ari umugambi w'igihugu, kubera ko ubuganga buriko burakora, ariko na gouvernement iriko iragerageza kwintegra les soins de santé mentale mu ma structure yose kugira ngo abantu bashobore kuronka n'ubwo bufasha bw'isanamitima. Rero nibaza yuko abantu bose bavyize n'ababifisemwo ishaka bakwiye kuza bagafasha abafise ibibazo bene ivyo onye, kubera ko tutavyirengagije muri aka gace kacu canke muri ibi bihugu vyacu n'ahantu haciye ibibazo vyinshi bituma habihungabana, guhera ku mwana akiri mu nda ngira ngo gushika no ku bashaje, bo babashaje baciye muri vyinshi. Nibaza yuko hamwe twese twobishiramwo inguvu, no kuvuga leta, no kuvuga amashirahamwe, no kuvuga abantu bafise ubwo bumenyi bavyize, twese tugakora igikorwa co gusana imitima yasambutse. Nibaza yuko vyoshobora gufasha abantu benshi gukira, kubohoka, mbere no gutera imbere, kubera gutera imbere nyako guhera mu mutwe. Umuntu umwe yaravuze ngo umuntu wese angana nuko ivyiyumviro bingana. Twavuze yuko mu bibazo vyerekana ihungabana canke ihahamuka harimwo ko umuntu usanga ivyiyumviro vyiwe bigwaye, akaba yiyumvira ko ibintu vyose ari bibi, atakigenda, atagishoboka, atacabereyeho, yokwiya ku buzima, abafise ingo biyumvira kuzisambura. Ivyo rero urumva birafise ico vyonona mu kibano. Nibaza ko igikorwa co mu Gahombo catweretse agafoto gatonya k'urufoto runininya rugize ibi bihugu vyacu. Rero nibaza ko ari ikintu co gukorerako, kandi umuntu wese afise ishaka canke afise umutima nawe yogira ico akoze. Nobwira abantu yuko hirya y'ingwara ziboneka hariho ingwara zitaboneka, ziterwa n'ibikomere vyo muri kahise. Ibikomere bitanu: ico gutabwa, co guhebwa, co gucinyizwa, igikomere co kurenganywa, n'ico guhemukirwa. Ivyo bikomere rero biratuma umushaha ugwara, ukerekana ingwara ku mubiri, canke ingwara zo ku mubiri zirashobora nazo gutuma n'ivyo bikomere bibaho. Rero ikintu gikomeye novuga, nohumuriza abantu ko ibikomere nsesereza mutima, ihahamuka canke ihungabana ni ibintu bivugwa bigakira. Kenshi iyo bikize bishobora kujana n'ingwara z'umubiri, canke iyo ingwara z'umubiri zivuwe neza zishobora kujana n'ihungabana ryatewe n'izo ngwara. Ikindi kigira kabiri novuga ni ukwivuza. Abantu ntibagume muhira bavuga ngo ni birozi canke n'amashetani gusa, ahubwo bagende kuraba abaganga bivuze, kubera kwa muganga bashobora gusangaho abaganga babitaho,
bashobora gusangaho n'abahinga bize ibijyanye no kuvura ihahamuka cyangwa ibikomere bya kahise. Kandi nkabwira abantu kuva mu bintazi, ntibagume bajya ku bapfumu ngo babamarire ku twabo, bapfume bagenda ku rusengero, kubera ku rusengero bashobora kuharonkera ubutabazi, bakabasengera, bakabaha ikiganiro, bakamenya ibibazo bafise mu buryo bw'impwemu. Ku rusengero bashobora kubarungika kwa muganga, cyangwa kwa muganga naho babonye bikenewe, nabo bakamenya ko ibijyanye no gusenga bifise akamaro, bifise ikibanza mu buzima bw'umuntu. Rero ivyo bintu byose bitatu birafise akamaro mu buzima bw'umuntu. Nico gituma hari kwa muganga, nico gituma hari amasengero kw'isi yose. Iciyumviro nagize cyane cyane ndavye ivyo twabonye turiko dusengera abantu, tubonye nk'umuntu yaje asa nk'umuntu yabaye paralize, umuntu amusengeye agakira agataha ari muzima, intahe ziriho. Tubonye ingene umuntu yasengera umuntu agataha vy'ukuri akize. Rero iciyumviro nagize nuko abantu bomenya yuko nimba babonye umuntu afise ingwara, so kuvuga ngo misi yose ni ingwara ivugwa kwa muganga, kubera turayibona no muri Bibiliya Yesu yarasenda abadayimoni ngo ya ngwara igacikira. Rero nabonye ko hariho ingwara ziba zatewe vy'ukuri n'impwemu mbi. Rero abantu ntibokwibagira ico gisata c'amasengesho. Nico ciyumviro nagize. Dr. Christian, wari waje uri mu mugwi w'abaganga bakorera mu mugwi witwa Jazz of Love Community. Bega bwo bwari ubwa mbere mukora kino gikorwa? Oya, ntago bwari ubwa mbere tubikora. Kuva Chelsea ivuka mu 2017, ku mwaka twarashoboye gukora ibikorwa bene ivyo. Ni ibikorwa bitwara ingufu nyinshi n'uburyo bwinshi. Arico gituma tubikora rimwe ku mwaka. Kumbure uwo tubwira gukorana na SSH mw'ibi bikorwa byo kuvura abantu byashoboye gute gutanga umwimbu, byabunguye gute, byabafashije gute ukurikije uko mwahora mubikora mbere muri mwenyene kumbure nkuko mumaze kumutubwira ko mwahora mubikora? Ngerageje kugereranya ku kijanye n'ubuvuzi, dari ku mpande zose harabayeho akarusho kuko urumva yuko haheze imyaka itari mike ico gikorwa tugikora, kandi uko ukora ikintu niko umera neza canke ugikora neza ubutaha. Nk'akarorero, jewe iyo turiko turakora bene ivyo bikorwa, mba ndiko mvura amenyo, ndi umuganga wo bita umujournaliste, ariko ndafise iyo formation mu bijanye no kuvura amenyo bisanzwe. Ikindi gihe cyose twanabikora turiko turakora ivyo bikorwa byo kuvura mu buryo bwo gufasha, wasanga ndi kumwe n'abandi bantu turiko turabikorana, soit umudentiste canke abandi, gaca bituma dukora abantu benshi. Ariko uko umwanya wagenda niko nagira ku buryo ico gihe nashoboye kuvura abantu benshi nubwo nari umwe. Hariho ubwo ruhande rumwe kujanye no kuvura, twari na benshi. Ikindi byashoboye kudufasha kugira ngo dushobore no kuvura neza nuko imbere yaho twagenda turi nk'abaganga gusa, gaca usanga hariho ibindi bikorwa bijanye nuko kuvura, mugabo atari kuvura, wasanga biriko bikora umuganga. Ariko iki gikorwa twakoreye gahombo dukoranye na SSH catumye abaganga bikonsantra ku kuvura gusa, kuko hariho uwundi mugwi witayeho ibindi. Aho novuga nko kutondeka abagwayi, nko kubafasha kubereka aho baca, kubandika n'ibindi vyinshi. Urumva jewe ndi umuganga ntegerezwa gukora ico, nkandika abagwayi, nkabereka ingene batonda, nkongera nkaja kubakira, kubavura. Umwanya urataka, ugaca usanga mvuye bake. Rero gukorana na SSH ico carabaye umwimbu munini gose. Ikindi ca kabiri nuko kuntu yuko nubwo
jewe nshobora kubona yuko umuntu yagize ikibazo kubera ingera asanzwe ahungabanye mu buzima bwiwe, sinashobora kumufasha kuko wasanga mfise ndiko nakira umwe mfise abandi 30 ku muryango barindiriye, gaca usanga ntibikunze yuko nshobora kumuvura, ndamuvuye ku mubiri mugabo ico catumye agwara sindagishikiriye. Rero kuba twari kumwe na SSH byaradufashije cyane. Ikindi novuga nuko tumaze kubikora kenshi tukabona yuko abantu bashobora kuba bafise ugasanga uvuye umuntu atari bwakira agakiza kandi washaka yuko agenda uwo muntu agenda hari ikintu umubivyemwo c'ijambo ry'Imana. Twari tumaze mu yindi myaka kwitunganya ku buryo tuba dufise ekipe ishobora kubasengera canke kabaganiriza ku vy'agakiza, ariko ikintu SSH yagize cane no gushikira umushaha. Twe twari kuvura umubiri canke Mpwemu tukamusengera canke tukamuganiriza ku bijanye n'agakiza, ariko aho kuzana abantu b'abahinga nabo mu bijanye no kumviriza kugira ngo bagire iyo diagnostic wumve ico umushaha nawe ugwaye, ryari ryambere. Ikindi naco twarashize hamwe inguvu ku buryo tutagarukiye ku muntu gusa, ahubwo twaragiye no mu kibano muri communauté, turaraba ibindi bintu bihari. Twarashoboye gushikira irerero ry'imfuvyi riri muri ako karere, turabona ibibazo bafise, nubwo twari tugiye kuvura abo baje kwa muganga, turabona yuko no muri abo bana barerewe aho hantu basanzwe nabo bagwaye barabuze ingene babavuza, turashobora nabo kubavura. Turanabaha n'ibindi bibafasha nk'imfungurwa n'ibindi. Cabaye igikorwa SSH, gukorana na SSH byaratwuguruye amaso, bidukura just ku muntu umwe no kwivuriro turiko turakorera ko tuja kuraba ikibano cose, kandi byatanze umwembu ukomeye cyane. Dushushanize tubwire kiriya gihe mu bantu bafashijwe basika 4556 mu iyo mice yose, ushobora kutubwira mbega mbere muri mwenyene byahora bigenda gute? Twaba twakiriye nk'abantu baba 2000. Urumva yuko ico gihe twashoboye bikuvye kabiri, abantu twahora tuvura bikuvye kabiri. Turangiza ni kihe kintu muba mwobwira abantu bari badukurikiye? Akajambo ngira ngo no gatekerera umuntu wese yitwa yuko ari umukristo, nico gituma Bibiliya itugereranya n'ingingo zitandukanye. Ico ukuboko gushobora gukora sico ukuguru gushobora gukora canke umunwa, kandi umuntu wese arafise ubutunzi Imana yamushizemwo, ingabire Imana yamushizemwo. Ibirengeye kuvura novuga umwimbu munini nuko kuntu umuntu ari ahantu sinohita ngo iyo catawe, ariko n'ahantu kure tutabesha nukwashika byonyene. Ego nukwashika byonyene ntibyaba byoroshe, ariko uwo muntu akumva yuko wewe wavuye yuva, ego ukaza ukamuha umwanya wawe wose, kandi uje kumwereka urwo rukundo. Ico kiravuga cyane gusumbya nabijya wamukoreye kumuvura n'ibindi. Rero kandi ndazi yuko umuntu wese afise ikintu Imana yamushizemo, ico gikorwa cyo kugenda ni igikorwa gikomeye cyane, kirasumba mbere nico cyo kuvura, kandi nico Kristo yadusigaranye ati nimugende muhindure amahanga yose abigishwa. Kandi kubahindura abigishwa nibaza yuko ari ukubakunda no kubigisha gukunda abandi. Ego murakoze. Ikintu cyambere abadukurikiye nuko babiri barutumwe, nico no basigira. Ndangiza fatiye ku byo twabonye ingene abantu kubera kutamenya nubwo bavuga ngo babizera Imana, ugasanga n'abantu
bagenda kurondera inyishu mu bapfumu canke mu bapfumu kugira ngo babatorere inyishu z'ibibazo byavyo. Hari ijambo rivuga ngo abantu banje bishwe no kutamenya. Rero ico notekera abantu nuko abantu bohaguruka uko inkomezi ziri ntibisuzugure, abantu bohaguruka. Twabonye ingene vy'ukuri iyo umuntu ahagurutse Imana imushigikira. Rero ico novuga nuko abantu bohaguruka bakagenda nkuko Yesu yabitubwiye ngo tugende dushikane ubutumwa bwiza ahashoboka hose. Murakoze. Murakoze cyane. Twariko tuganira kuri igikorwa cabaye mu Gahombo mu ntara ya Kayanza. Ni igikorwa cakoretse kandi gikorwa mu buryo bwo kuvura abantu mu hande zitatu, mu bugingo, mu mubiri no mu mpwemu. Abantu barafashwa kandi byabereye mu mwanya umwe. Mwifuza amakuru aramvuye, mwifuza amakuru yagutse, mushobora kurikirana site web ya SSH Burundi ariyo www seek and save humanity.org. Dushimiye abana natwe, dushimiye n'abakomeza gusangiza abandi bino biganiro tubashitsa ko. Turabashimiye namwe mwabanye natwe mu kiganiro, dushimiye n'abatumire bacu, mwakoze cyane kuza. Turabashimiye. Murakoze nawe. Nibaza ko n'ikindi gihe nitwifuza gukora namwe ikiganiro muzoduha akanya. Ego cyane. Turangiza reka dusabe Dr. Christian adushire mu biganza by'Imana, asengeye abakurikiranye ikiganiro, asengeye n'abazogikurikirana. Datawera Mana nziza, tugushimiye mwami kuri kano kanya twaganiriye, waganirije n'abariko barakurikirana kino kiganiro. Usenga mwami ngo bandanye baganiriza kugira ngo bashobore mwami kubona aho wabahamagariye, kubona ubutunzi wabashizemo hama babukoresha kugira ngo bagure ubwami bwawe, cyane bereke urukundo bajya barukeneye gusumba abandi. Turasengeye n'abanyagahombo abo twashoboye kubona guhura, usenga ngo ubandanye bagira neza ukora ku buzima bwawe. Dusenga kandi ngo udushoboze kuzoshobora gufasha abandi no kwereka urukundo rwawe mu zindi ntara no mu bindi bice bya kino gihugu. Mu izina rya Yesu tubisenze, amen.